Yawqgar navluf jawrluf-eu duimaf aqkaqzaq maernmr yawqghaq navluf-anr, Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of luf-ur laer dawqcawq puq ma. Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq bif-eu baqdanae, muiq-eu December bala lafkhoer, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer parbi daef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Bala-eu siqcaeq lar ngae, mirtsaq tiqsiq lan ni yawqgar navluf lurgha tsaergha-eu aryamq pyeuf mae arlawr. Christmas dawqcar deuq yagaq-eu mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav daefle-euq garkawv guiqlanq dawqmaeq-eu yagaq-eu mae arlawr. Khoer-euq aryamq-anr duimaf-anr parbi daef keuv laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui ma. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer aqmyanluf guiqlanq bif luf-ur. Khoeruqtaf, December Christmas aryamq lafkhoer yawqghaq khawf gaq laer, jawrshar khawf maqdov laer, shaqzanq nargawr ciqtanq ciqtuv baqdanae, noeqshaq luf-eu noeqzanq luf-eu nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-anr khawf, Sanqpaq Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu guiqlanq baqdanae aryamq tsaq ngae, yawkawr ma-aer taqler beular luf laer guiqlanq sharcaw ma. Iqnan ngaq nae zmqtaq-euq narhaq paw-euq arbar video heu nga taq laer ngeur nar, 2018 ngae, December bala aryamq heu yamq lafkhoer, khoerba Kaqler myanr-anr Erma-eu daqmar taerkeuvdov 25 khof byanlar-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu baw-aer, Jubilee janrgar le ngae daeqtaq-euq video pyeuf mae laer bisiq ma. Saqlaq ghof deuq maqaer, yaqsiq tsawrganr anr-eu deuq maqaer, Jarlif jawrnymr pan taq-euq Jarlif jawrnymr-euq tsanr-eu maqaer, dzerdzaq-euq saqlaq tsanr-eu maqaer, Kalizaq armur lafkhoer or kartar yawhuiq geufluf-eu deuq maqaer, dawqcar car-eu aqnmr bifnya deuq maqaer, ghawqmyani maqaer jircoer ni lar-awr nae, yawqha nae jawrnya taq-euq, yawqha nae jawrza taq-euq sanqbof-anr geurni, yawqghaq navluf lifma yurlar-euq mae arlawr. Khoer lafkhoer Sanqpaq Miqyaer guiqlanq baqdanae, aqcawq nae tiqjeq maqnya, tiqjeq maqbyan-a laer taqteq taqnyir-euq gar yadaq-euq khawf, ngar ghae kuiqler nya-euq Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Teungae pov le-euq gar khawf, aqkaq ngar tiq ghaq keuq taef mae arlawr. Yawqjeq navluf-aq Sanqpaq Miqyaer nae sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yale keuv haw-awr nae yatanq puq yatanq joer-awr, yapuq yamawr haw-eu jeq pyeuf ma laer bisiq ma. Tormar-iq iqnan aqduimaf aryamq maqbi smq-ir paq-aer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq nymr nymr-aer zmq-awr tiq ghaq lof par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqsurghaq laer dzawgeuf ma. Maqngeur nar, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqjox ghae gar kur ta laer dzawgeuf ma arlawr. Aqmeq. Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 1-anr aqduimaf haw ma. Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 1-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, sanqpaq kur-awr kar-anr Heqlor uvlanr luf ngae, Yurdav mirkhanq Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-euq mae. Khoerngae, zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nanrma dovkhaeq pawnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr larkeuv-euq mae. Sanqpaq Heqlor uvlanr luf-eu aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Sanqpaq Heqlor uvlanr-eu mawf yaqkhav geufluf-eu aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali daefle-euq mae. Khoerngae, maqkuv tsawrganr anr-eu deuq aqgeu pawnae lar laq laer boftaq laf. Aqyuif nyir deuq, uqshoe gui-aer lof-aer yamawr taef-a. Khoerngae, zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq nanrma dovkhaeq pawnae Yeqlursaqlaeq meuq-anr larkeuv-euq mae laer boftaq. Nanrma dovkhaeq pawnae lar-euq mae. Aqduimaf nar, nanrma dovkhaeq paw jawrluf tsawrhaq nga arlawr. Aqduimaf jawr-eu jawr pawnae, aqgeu paw coer-euq meuq maqsiq de. Aqgeu paw coer-euq mirkhanq-anr-euq tsawrhaq maqsiq de. Khoerba Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir nga arlawr. Armyav khof armyav lav ghae nae irkeuv-euq maqsiq arlawr. Aqgeu jir armyav khof dov-euq maqsiq arlawr. Aqgeu khar toeqmaeq lof-aer yawmaf lar-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Heqlor uvlanr luf-eu aryaq-anr, Yeqsur daefle-euq aryaq-anr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr aqyawfmaf larkeuv mae laer boftaq. Tormar-iq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aqjox ghae deuq-anr kurtaq. Maqngeur nar yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqsurghaq aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Dawqdaq yawhuiq 9 yawzaq 10-anr gui ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu, guvyar yawzeu baw-eu tsawrhaq yasiq tsawrganr-euq dawqpae dawqpur mae laer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr-euq dawqpae dawqpur mae laer boftaq-euq mae. ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့ခြင်းသည် ပညာ၏ မူလအမြစ်ဖြစ်၏ laer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu jeq-aq, yasiq tsawrganr dawqtawvluf-euq dawqpae dawqpur mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Tormar-iq, iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq yasiq tsawrganr anr laer aqjox ghae deuq kurlar. Sanqbof tserdanr anq-eu deuq-anr, bawr-aer ya-eu deuq-anr kur-eu mae. Aerkhawf Miqyaer-euq jarlif lafkhoer-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu deuq-anr yasiq tsawrganr anr laer kur nga. Aqmeq. Tormar-iq, aqduimaf tiqjeq sanqbof maqya dzaw-eu deuq jir ghaq taqbaq. Aqduimaf tiqjeq jarlif maqya dzaw gor-eu deuq jir ghaq taqbaq. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw nya-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer-aq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer sawr-eu mae. Aqmeq. Khoerngae, Sanqpaq Heqlor uvlanr-eu aryamq lafkhoer tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq lar-euq-aq, bawr-aer ya-euq tsawrhaq mae laer, jarlif dzaw gor-euq tsawrhaq mae laer, tserdanr anq-eu tsawrhaq mae laer maqaer-a. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aer taef mae. Aerkhawf jarlif naeq-aer daeq dzaler ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu lafkhoer daef-eu tsawrhaq taef-aer yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf nga laer mawrlar nya lawq. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw-eu deuq-aq, yawqjawr navluf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr gui-eu mae. Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr yawqjawr navluf guiqguiq-aer povtser-eu deuq-aq, khoerlof-aer ghae-eu heujeq yapuq yamawr-eu keuvlar nar heujeq keuvle mae de, heujeq keuvle nar heujeq keuvle mae de laer maeqhu paw nae Miqyaer nae maeqtaq-euq, pawlawr pae pyur taq-euq dawqdeuq byanlar gar hawhaw-aer, awr, heu yamq keuvlar-euq nga laer siqnya-eu mae. Maqkuv tsawrganr anr-eu laer aer-eu tsawrhaq heudeuq-aq, yawqjawr navluf Sanqpaq Miqyaer-euq jarlif guiqguiq-aer daef-eu tsawrhaq mirnae, aqguir heu siq dovlar nar, mirtsaq-anr kakhof-eu tsawrhaq tiq ghaq daefle mae laer aer-eu aqyawfmaf yasiq taq baqdanae aqguir heu siq dovlar-euq mirnae lar-euq mae. Sanqbof tserdanr anq-euq mirnae maqngeur-a, bawr-aer ya-euq mirnae maqngeur-a, dawqtaf jawrjir-euq mirnae maqngeur-a. Sanqpaq Miqyaer-anr guvyar yawzeu baw lafkhoer yawqjawr navluf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq-anr gui-eu baqdanae, garkawv heu-anr siqnya-awr nae aqyawfmaf lar-euq mae. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, jarlif maqdzaw gor-eu deuq-anr noeqteq-eu mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, sanqbof tserdanr maqanq-eu deuq-anr noeqteq-eu mae. Irjeq sanqbof maqnya teudeuq-aq laer, jeq maqdzaw gor-aq teudeuq-aq laer, garma kharjer jawr-awr nae lawfgha taef-a laer noeqteq-eu mae. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer hawnar yawguv lar paq-aer nga heulof-aer noeq-eu tsawrhaq, nawr dawqtaq zataq-euq tsawrhaq le laq, master yataq-euq le laq, bachelor yataq-euq tsawrhaq le laq, aqjeq yataq le. Khoer hmq-anr ghoe nae nuima taqhuiq. Khoerdeuq za-eu maqloq-a laer ngar maqaer, loq taef-a. Ngar jir yurler maqlawr taef. Ngar jir yurler maqlawr. Arlawq, gar mr-eu lafkhoer loq-eu baqdanae yurler maqlawr ngar jir. Aerkhawf khoer za-euq baqdanae nuima taqhuiq. Aqjeq mirnae nga, yawqha yawqha aqjox yanoeq nga. Miqyaer-euq jarlif lafkhoer aqduimaf hawkar-euq dawqdaq yawhuiq 3 yawzaq 7-ir bae heulof boftaq. Ngar yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ma laer taqnoeq jeq yawqha yawqha jir. Maeqboeq ngar jeq aerpaq nya lor-eu nyir deuq. Ngar yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq ma laer taqnoeq laer aertaq. Iqnan tsawrhaq yadeuq-aq, aqcawq-anr ghae noeqteq-eu, aqcawq-anr ngaeqteq-eu, aqcawq-anr ngaeqdoer-eu arlawq. Ngar sanqbof tserdanr anq-anr nae Jarlif khoercanr jawr-euq beu, Jarlif jawr nymr khoer nymr jawr-euq beu. Nawr aqgeu nymr jawr khawf kakhof jeq-anr maqza-euq nar tiqjeq gardanr maqtsoeq-a. Nawr aqgeu Jarlif jawr nymr arnav gor gar jawr-euq khawf, aqjeq bawr-aer ya, aqjeq degree ya nae, aqjeq dawqtaq ya-euq khawf, nawr aqkar khof jeq-anr maqya-euq nar, ghawqshar shaq-aer mae nyir deuq. Aerkhawf, sanqbof tiqbof-iq maqnya khawf ngir, tiqjeq Jarlif maqjawr gor khawf ngir, tiqjeq tserdar sanqbof tserdar maqanq khawf ngir, Miqyaer-anr ghoe-aer yawbaw lafkhoer yawqjawr navluf Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzawgeuf dzawgeuf-aer, yawqjawr navluf Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq narhaq-aer daef-eu tsawrhaq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Aqjeq mirnae ngar khoerlof-aer nga laer ngeur nar, yawqjawr navluf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-awr nae, yawqjawr navluf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr gui-eu tsawrhaq, aryamq tiq yamq khar keuvlar ngae, heu hmq-aq, Miqyaer-euq Jarlif-anr byanlar-eu nga. Heu hmq-aq, Jarlif khoertsanr byanlar-eu nga. Heu hmq-aq, Jarlif khoertsanr aertaq lof-aer pyeufluf nga laer, aqyawf-anr yawf siqlar-euq mae. Teumirnae Jarlif dzawgeuf-eu tiqjawr-iq taqbyaer laer aqyuif nyir deuq-anr ghaq bimawf mir-a. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aqjox boftaq nga nar, mirtsaq khoertav ngar tsawrganr-anr tsawrhaq le laer taqnoeq laer aertaq-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar-eu yawbaw-awq. Dawqdaq yawhuiq 3 yawzaq 7-anr de, ngar yasiq tsawrganr-anr-eu tsawrhaq le laer taqnoeq jer, Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar-eu yawbaw-awq laer aertaq-euq mae lawq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar-eu yawbaw-eu uqtaf-aer uqdzaeq tiq mq anr-a siq, maqmuiq maqsar jar-eu jeq-anr yanr-awq. ငါသည် ပညာရှိသည်ဟု ကိုယ့်ကိုယ်ကိုယ် မထင်နှင့်။ ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့၍ ဒုစရိုက်ကို ရှောင်လော့။ Ngar yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq le laer taqnoeq jer yawqha ha, Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar-eu yawbaw lafkhoer maqmuiq maqsar jar-eu jeq-anr zanr-awq laer aer mae. Maqmuiq maqsar jar-eu jeq-anr yanrpawr-awq laer aer mae. Sanqpaq Miqyaer-aq yanrpaq ghae jeq-anr yanr-eu garkawv aertaq gar yamawr nga lawr. Teumirnae aqduimaf Sanqpaq Miqyaer-euq jawrnav dzawgeuf, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif-anr jawrnav dzawgeuf ngaejawr-aq, aqdui-anr siqlar-eu mae. Aqduimaf Jarlif tiqdeuv par gui kar-euq, Maqtaeq yawhuiq 2 yawzaq 11-anr aqduimaf haw ma. Aqjox boftaq-anr nar, irkanr urler ngae, aqyawf-euq aqma Maqli naeq-aer aqli lizaq-anr yamawr-euq mae. Aqyawfmaf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, aqli lizaq-anr uqduq tanq-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf nae Haerlaf-euq arpoeq zawr khav-eu lafsawq deuq yurdov-awr, aqyawf-anr bif-euq mae. Khoerdeuq-aq, shuir lawrbaq-euq hawr-eu murlaq naqmaq hawr mae. Naqmaq hawr laer aer-eu heu dawq nar-aq, miqcmq dawq-a. Miqcmq mirkhanq jawr nae bof-euq mir-aer Jarlif heu naqmaq hawr laer, naqmaq hawr laer aer gar aqjeq aermawf nya laer nymq-mr-euq nanqzaq deuq maqpar siqnya, cir yawsaw laer maqaer nar-a lawq. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-anr bif-eu damq-eu cawqcir maqcir-a. Aqyawfmaf shuir pi nae lar-euq mae. Shuir khoer Sanqpaq Yeqsur bae damq-euq mae. Aqyawfmaf poeqdui dui-eu lawrbaq-euq laer kur-eu cir yur-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr damq-euq mae. Aqyawfmaf poeqdui dui-eu murlaq laer kur-eu cir yawsaw yur nae damq-euq mae. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq ngae, heudeuq yurdov-awr, uqduq tanq-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-anr damq naeq mae. Lawrbaq-euq laer aer ngaejawr-aq, pirma deuq Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq guiqlanq shar ngae, dofshaw gar zmq-eu cir mae. Murlaq laer aer ngaejawr-aq, tsawrhaq shir ngae sawv-eu cir mae. Iqnan mirtsaq khoertav nar-aq, tsawrhaqzaq shir nar jav ghaq cawv mae arlawq, maqbi buv-ir gharduq. Aerkhawf heuzir-anr murlaq laer kur-eu cir-eu jeq sawv nar, tiqjawr-iq maqbuq-ir-a. Khoermirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali shir ngae, murlaq heujeq 30 jawr-aer Nirgawrdiq pi-awr lar-awr nae sawv naeq lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq ngae Nirgawrdiq tiqjeq-iq kakhof jeq-anr maqza. Yurdav tsawrhaq lafkhoer saqlaq tiq ghaq pyeuf mae, dzerdzaq-euq saqlaq mae arlawq. Iqnan jir kakhof jeq-anr maqza-euq dzerdzaq-euq saqlaq ghawqmya jawr-a. Teumirnae nuima taqhuiq, yawqha yawqha kakhof jeq-anr za-euq mya lor. Maqbyav-ir daef-eu jeq-anr za-euq mya lor. Ngar Miqyaer-euq mirkhanq-anr daef-eu jalar bae urler ghaq mya lor laer yawqha-anr haqmiq ter sar sawr-awq lawq. Heulof-aer siqduq lar ghaq shaw nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawqjawr nav-euq dzawgeuf mawflar, yawqjawr nav-euq gui mawflar, yawqjawr nav-euq Miqyaer dawqkawq gaq mawflar-eu mirnae, Miqyaer-euq dawqkawq gaq gaq-aer Miqyaer-euq dawqkawq gui gui daef ngaejawr-aq, aryaq-anr law pyeuflar gar haw nae, awr, heu yaq-anr Jarlif heudeuq byanlar ngaq laer siqlar-eu mae. Khoerlof durni, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq heudeuq-aq, Miqyaer guv yar yeu baw lafkhoer Jarlif gui gui-aer daef-euq baqdanae, heu yaq keuvlar nar, heulof-aer pyeuflar mae laer, Sanqpaq Yeqsur daefle mae laer aqyawfmaf siqnya-eu mirnae lar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur daefle mae laer aqyawfmaf siqnya-eu mirnae lar-euq lof-aer, Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-anr tanqpuq lof-aer aqyawfmaf nae pilaf-euq shuir deuq, lawrbaq-euq deuq, murlaq deuq damq mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq, uqduq tanqnymr-anr guiqlanq sarler ngae khawf, bif-eu damq khawf guv-eu mae. Cawqcir cir-eu mae. Heudeuq nar-aq taq-awq. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqngeur nar, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqjox ghae-eu deuq-anr kurtaq. Noeqtaq de nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar yawzeu baw lafkhoer yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv yar yawzeu baw lafkhoer yawdaef daef nya-eu tsawrhaq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Yawqpov yawq aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoeghoe-aer tiqjeq sar-iq tiqjeq dzawgeuf dav taef-a. Iqnan, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqsur ghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.